Саха төрүт өйө-санаата хибилиҥҥи кэмҥэ кут-сүр оскуола сүрдээх күүскэ үлэлии сылдьар итиннэ. Онно араас дьикти киһи үөбэтэх ахтыбатах көрүүлэрэ бааллар. Ону бу наука хараҕына курдук хайдаҕа эбит диэн итини ырыттахха дьэ сүрдээх интэриэһинэй баҕайы түмүктэр таххан кэлэллэр. Холобура, Это философия былыр-былыргыттан үөрэтэр туох сүрүн боппуруос диэн баар философияҕа нуучалыыттан основной вопрос философии диэн. Ону сахалыы саха сэһидиэр көрдөххө бу киһи айылҕаны кытары алтыһыыта хайдаҕый киһи уонна айылҕа алтыһыыта киһи аан дойду алтыһыыта диэн. Ону буоллаан ичи чинчийэн көрдөххө хити сыһыаны буоллаҕына дьиҥинэн оттон тыл эрэ курдук буоллаҕа этэ да наука курдук буолбатах. Ону хайдах наука эйгэтигэр киллэрэр дьэ эмиэ улахан проблема курдук. Ону буоллаҕына итинник ырытан үөрэтэн көрдөххө киһи киллэриэн сөп эбит итини. Аны туран буоллаҕына ол киллэрдэххэ наукалаатахха буола туора быһаччы түмүктэр таххан кэлэллэр. Саха төрүт өйө санаата үрдээх улахан суолталаах эбит диэн холобура түмүккэ тиийэн кэлэн олоробун. Уонна ол туһунан ити бу кинигэлэри суруйталаабытым. Бу «Человек через призму кут-сүр» диэн дьэ бу саха төрүт санаатын туһунан бу аан бастакы кинигэ. 95 сыллаахха таххыбыт кинигэ. Бу манна дьэ сорохтор аахпыттара буолуо. Уонна бу наука издательствоҕа таххыбыт «Системное исследование объектов различной природы» диэн кинигэ таххан турар. Бу манна бу төрдүс төбөтө бу саха төрүт өйүгэр санаатыгар материалыгар олоҕуран суруллубута. Ону буоллаҕына оттон наука дьоно итиннэ тугу даҕаны утары эппэт этэр эппэтэхтэрэ. Уопсайынан Оччоҕо билигин бу дьэ туохпутугар киириэхпит. Маҥнай буоллаҕына бу саха сэһэнин биһиги кут-сүр ити илдьэ сылдьар өттүн этэбин. Ол буолла биһиги үгэс быһыытынан илдьэ сылдьабыт. Үгэс быһыытынан биһиэхэ кэлбитэ уонна үгэс быһыытынан салгыы биһигиттэн алҕаан ыччаттарга бара туруохтаах. Философияны да өйдүүргэ, атын да өйдөбүллэргэ бу сорох култууралар үйэлэрин тухары биир утумунан хайдан кэлбит култууралар бааллар. Хотовик холобур Кытай култуурата оннук диэн ааттанар. Бу олох былыргыттан ситимэ быстыбакка хайдыбыт диэн. Онтон Европа култуурата буоллаҕына бэйэтин норуодунай култуурата ситимэ быстан хаалбыта. Ити илинтэн киирбит үөрэх христианство иҥин тарҕанан буотун атын көрүҥү биэрэн кээспитэ. Ол иһин буоллаҕына ситимэ быстан баран хайдыбыт туох диэн аат култуура диэн ааттаналлар. Онтон биһиэнэ буолла дьэ итиннэ хайдах хостунар? Дьэ итиннэ буоллаҕына ити олох аһара үчүгэй интэриэһинэй боппуруоһу биэрдиҥ ити түмэт олоххо өрөбүлүүссүйэҥинэн өйдөбүллэр бааллар. Олох бутулҕаннаах уларыйыыларга кырдьык олох ситимэ быстан хаалар. Олох ситимэ быстыыта биир иэдээнэ диэн ол түмэт олох тэрийсэ тэрийиитэ буолбатах бу киһи өйүн-санаатын ситимэ быстан хаалар. Иннигэн холобура бу биһиги сахалар төрүт өйбүт санаабыт буоллаҕына түҥ былыргыттан сахалар били арый туспа соҕус олордохпут дии. Атын омуктары кытары быһаччы алтыспакка туспа соҕус хайдары хуулан олорбут буоламмыт ити олох түҥ былыргы өйдөбүллэрбит олоҥхоҕо ити барыта сылдьар. Бэйэбитин кытары илдьэ сылдьар эбиппит. Ол гынан баран дьэ ханнык баҕарар омук хайдарыгар ону осмысление диэн баар буолуохтаах. Ону ол биһиги билиҥҥи кэмҥэ дьаһаама иэдээммит диэн ол бэйэбитигэр баары илдьэ сылдьарбытын бэйэбит кыайан өйдөөбөккөбүт чэҥкиччи бу атын омук культуратыгар онно охто сатыы сылдьабыт. Дьиҥинэн буоллаҕына хаамай дьигинэн хаамай үтүөтүнэн бу биһиги бэйэбитигэр сылдьар. Атын омуктар биһигитин үөрэтэллэр. Хаамай дьиҥ чахчы баарынан сылдьар өй санаа буоллаҕа дии. Ол ону үөрэттэхпинэ кырдьык таан да оттахан кэлэр. Холобура, ити философия наука туох улахан эрэй кыһалҕаны көрбүт наука. Эҥин-эҥини бары дьэ ол метанаука да диэн, эҥин-эҥин универсальнай да наука диэн көрүү баар. Оттон дьиҥэ чахчыта бу киһини үөрэтэр наука. Киһи өйүн санаатын үөрэтэр наука. Онон бу отто бу саха сэһэнэ эмиэ онно сытар. Ити оччоҕо тыыннаах этим биһиэхэ баран иһэр. Ото баран иһэр курдук. Холобура бу норуокка баар дьоннор биирдилээн дьоннор илдьэ сылдьаллар. Уонна буолла итиннэ ити осмысление туһунан эттим. Осмысление буоллаҕына отто сахалыы тойоннооһун диэн. Биһи ханнык бары өйдөбүллэрбитин тойонноон саҥаттан саҥа таһымҥа таһаарыахтаахпыт. Аны буолла ол тойоннуурбутугар хороҕор атын омуктартан өй-санаа көмөлөһөннөрөр. Ол бэйэбитин бэйэбит өйдүүрбүтүгэр. Тоҕо диэтэххэ кинилэргэ ол тойоннуур система үчүгэйдик хайдыбыт, ол систиэмэни эмиэ туһанабыт, философия эмиэ оннук буоллаҕа дии. Холобура, мин этиэм этэ бу философия науката үөскээһинэ, философия науката бэйэтин бэйэтэ өйдөнө өйдөөһүнэ. Бу киһи иһин биир үөскээн бэйэтин бэйэтэ өйдүүрүн курдук диэн саныыбын. Ол иһин буоллаҕына бу сахаҕа үөрэхтээх, өйдөөх, өйдөөх дьоннор бастатан туран бэйэбитин, бэйэбит культурабытын, бэйэбитин өйбүтүн санаабытын, төрүт өйбүтүн санаабытын үөрэтэрбит олох хайаан да наадалаах. Ити биһиги олох туохха да бэриллибэт улуу баайбыт буолар. Бу саха итэҕэлэ, онно суруллар үгэстэр, Хокуонтар ити барыта бу биһиги олох туох да муҥура суох баайбыт буолар. Итини биһиги үөрэхтээх дьоннорбут үөрэтиэхтэрин наада. Хайа баҕарар өттүнэн, тыл да өттүнэн, ол сэһэн да өттүнэн барытын үөрэтиэххэ наада. Наука хараҕынан көрө сатыахха наада.